to eqala ndikhapheni ndiyiswa emzini ke sana saphuma eJozi tsin saphuma eJozi ke guys sahamba how much? It was about 11 hours, ne? Yo, 11 on the dot. Sembi sana. Meetings in between. Joga meetings in between because sana sithe emsebenzini sise online. So ke safika, we are approaching Gogo, I think iAlwal North. Sathi sana, the throats are dry. Cha ke siya driver, so si responsible. The throats are dry for ikofu. So ke sangena ke a Shell garage. Sihamba nalo bhuti ke olapha phambi ukuthi akabalekisi yintoni si convoy but Veronica mandate Veronica mandate ithi yisani umntu emntwini wakhe sana sahamba sa approach ke ngoku si approach ithi cala le body sana sangena ke guys you take over ke lena kusisi manyelo uthetha apha sana but ke sangena ecala guys sisingonwabe sana nangu Yasmin siyangena ngoku elalini Driver for the day. Yeo naku GU driver for the day nosima sana dithu simiyayazi le ndlu ngathi uyasilahlekisa sana bekutheni nasiku uzakazaka iyo alala Can I sleep? I've slaughtered a sheep today. Yes. I slaughtered a sheep, everybody. Yes. I slaughtered a sheep for my sister today. Yes. I am wearing what we call fairies. These are fairies. Yes. I am the slaughter of this village. Right? So I just want to tell everybody out there that if you need a specialist in slaughtering, call Uncle TP. Yes. Right? Trust the process. Timmy Gosipanzi, trust the process. I am a slaughterist of the Eastern Cape. All right? Thank you. I'm out. Cheers. Nivile ke nifonele ubu TP uncle TP Uzothi slaughter. slaughter sahlala emotweni ke guys because kuthiwe singanyakazi singenzi into before sibizwe next minute boom 4:10 indlu yawo Oh Ntomzana busiyaphi emadodeni kude kangaka yo guys what we do just because we fell in love with someone's son anxotyiswa intombi ke sana we didn't even think sizonxotyiswa ke sana but ke That's when a girl. yes andisemhle Oh salala savuka ke guys this was good morning boo, boo. This is day 2 kungomgqibelo apha Umbale belele emotweni. yeah ubhuti sana belele emotweni sithi uyasigada singabiwa nabantu befika bendinixelele ndathi ndinabo abantu abasalanana This is brother wam no sister wam beze no ngomza jiki kuthiwa masenze ite sima hayibo sizigirl eziphethe intoni 80 saphuma ke guys khani sijonge and iti yethu ayinangcondo ke sana niyaxoka never by boys to men we did the most incredible thiqa kuyatshisa ke qha ke Makhulu balapha. omakhulu balapha Ngabafona bagodle idrink bagodle iti neglass. asifuna because emakoti must sana emakoti must sangena ke sadlula ababuthi sana abayeni bethu sana bathi having izinto ezimnandi bamane besenza ijoke lezinja ke nazazinja zaselalini azicingi ziphoswe ngumcimbi sana one thing about them Azinidi invite. sithini ke apha I think she never Nerves zongena kuqala uyabuza ba uyithi uyiphungisa kanjani imagine guys siyafunda sithe siyafunda zithi sina iPhD kulento sithe izani zosifundisa guys akutshisi yo ndithe xhakatho sana and one thing about me I will represent fully ke sana change ibambile iti yakhe loo nto ikomiti azipheli kwazona etreyini because akushushu abantu bafuna ezimnandi bendinixelele ndathi ndinabo abantu abazalana naba
zalanana. Asiphazi ukucula ke guys, but one thing about us is ukucula. Fake it till you make Fake it. it. Guys, these were the best. This was the highlight of the day, Sana. For me, brother wam, sister wam, no sister wam, Sima, Gabo Aba, bandizisile impahla bathi Sana sicela umtshintsha umakoti wenu. Nazi izinto esimphathele zona sicela anxibe ngale ndlela ethi thina sifuna unxiba. This was so special because izimpahla ndazithengelwa kudaba wam, kutata wam, nabo ke asisalile khajonga uSima yi. Ayo, phinde sikubone. Yacinga uba iChristmas is gone. Yo guys, singasago sonke. Well, the ladies, myself, Sima, no Liz, Wesona, sorry. Nabo shem basithathela itissue. Basithathela itissue and basikhiya ngetissue ke Sana. Andifuni mina bengafuna ubonakala uba ndiyalila but ke I think umuntu ubonile kuba ke nazi tissue. Khale namadodza Yo Sana. Ngababoni uma bejonge phansi, ajonga phansi kube Yo. I'm not going to be long, Simani, and in fact, I'm not going to speak to anyone else but you. Okay guys, so this was basically my brother just handing me over a CTK agcina nangu sister wethu. Yo, ngaselusiyo yini saram skathi. I've been pretender. I know, a bit pretend otherwise I'll be happy. But this was just him saying, you know what, Sam Nikela, and then he gave me some words of wisdom. But more than words of wisdom, I think we are actually just how much he loves me, how much they are proud of me, how much bandikhulula nyani ngenhliziyo ezimhlophe. And you know what, it's such a blessing. Engalibhodi ke igama lam. Guys, ndithiyiwe enzini kodwa ndinguSimanye. Such a beautiful name. Cha ke ubrothers. Ubane sithi baba lo wade wathi uSibari wakhe Sana hayi ke Sibari yabona ngoku ndizokufayina but ke i-moment was still very deep, so ke abengazofayina uTungu uSibari wakhe. But yeah ke guys, kumnandi wethu to come from a solid family, a family that loves you, a family that sees you. My parents were not necessarily allowed to be here for this moment ye-in-laws zam. Yokuba, you know what, ngabo abantu welcomeayo but ba-allowa uba ifamily yam at least mayifike babone apha ndiya khona emzini, but then baba-allowa nale moment yoba mabathethe. Normally emzini awuthethe, it's literally just a moment yabo. So amagcina ndiyawubulela kakhulu inhliziyo yam yonke uba be-allowe aba bantu bazolila phezu kwam wethu bathi cry. Yo tatomncinci intoni ehleli kanje ulele Sana. Yeah, but guys, yeah, it was such a beautiful, emotional. I think that was the most emotional. Bendizazi uba ndiyaphi and abantu bomzi wam babeniphethe kahle till this moment and afterwards, you know. So bengingenagalazo, but just to see them, you know, was beautiful. Hayi ke kwathiwa change into what? something change. Guys, such a beautiful attire. Peach. Yo, uyalazi peach Never Sana. mind the background yet. Ningasiwo you guys besiboleke Sana khona ubhuti ogcinisayo pha ekhaya, so saboleka indlu yakhe Sana because apha sakhe khona abesetyenziswa lo magumbi. Wathi ke uSima kuba bekhona ngoku bendinxibiswa kufuneka ndinxibe ke guys ngale ndlela babendinxibise yona but ngezi zinto abandiphathele zona. Umolokazana wasekhaya. Yabona azwa esona. So anyway ke so ke uSima abekhona ngoku bendinxotyiswa so nguye ke ome phambili njengoba nimbona. Yeah Sana, I want uzonxotyiswa ngubani yena? Andizi. Awuzi? Give me 0 But ke this is us, ndinxotyiswa nguSima, kumnandi wethu enhliziyweni njengoba nditshilo zonke izinto. It was such a special moment because izinto ndaziphiwa ngudabs wam ngoku ndanditshata umtshato wesilungu disayina. So ke nakumolozana wakho Sana ndo. Whose brothers outside uthi masingakhali. Ubrother ubrother phandle uthi ubane sithi guys niqoba nini Khala esona. oh Ayo Sana moment yokukhala kodwa yaziminca yena phandle. yo akasazi minca. Guys, look at that. I like
senhle Mama intombi. uPeter. Mama uPeter sana. Not kuthiwe ngathi Peter. Yekhe mandiyikhumshe. Kuthiwe ngumama Peter. Funa ibe nethweng. Yo, Guys, kichomise. Yo, ndithi mabacule babambe phambi kwam kaloku. Tsho anti siyifamily. Ndithi abantu phambi kwam kaloku. Guys, bengayili. Yo, angwabe sana khavule nje iclip. Ngabathela hlafa kanye. Jonga phela nekhoba. Yo, jonga ndiyaziculela ke ngoku ndiyaziculela uba at least bazokwazi ngoku kufuneka ndithule. Yo, bayila ke sana. Okusalayo Salayo. sizamisile. Oh, guys, so beautiful. Ebalulekileyo. Yangena ke ku-round intombi intle but inxibe ngale ndlela ekuhlonipha emzini but Nekhukho lwakhe. ukhukho lwakhe ndanikwa ukhukho utata wam she wandithengela ukhu. Oh guys, my family loves me so much ke sana. Sacula ke yo if ningayiva le ngoma. Sajike sathi sibari. Come. Oh yes, wathi sibari babesenzele usibari ilentoza kanene ineklibi into ayintsimbi yo babalwa necklace. Mane ziphela idatha zesiXhosa Philile guys. ke sana yo. Amadoda ahaganayo. Love it. It's wholesome. Yakrokrisa. Very wholesome sana. No FOMO. Andiyazi la nto yena esasixelela lapha kwi-comment section. Guys, ditshile uba like, subscribe, comment, do everybody. Ding dong. Ding dong. Guys, this was the next day ke sana. Kuthiwa masipheke intloko sizibonakalisa uba ithini into yethu. Sipheke nesaphoro. So ke usima. Hayi, sizothini guys? Aba bantu abakwifoto right now bazidololo. Thank God for usima sana. Wathi guys, qhekezani eventlok masikhupheni ubuchopho because ayenziwa le nto eniyenzayo. Yo, singobani ke thina ongazinix noYasmin sambiza sathi Sima, hayibo Sima asinoyenza le nto. Wathi yibanini ibilisa amanzi sathi hayi ke yabona leyo we can do it. Nansi Bear in mind imbiza incinci abandinika yona. Ndiyabaxelela bathi hayi iyangena. Uthi une-anger issues ugibisela intloko embizeni. guys. Kaloku ndiyaqala ukupheka phantsi sana ndingubani oda chisa Crocs guys. Makoti Makoti must wear the Crocs in the lollies. Jonga, it's the most comfortable thing ever. Hi game, sawubilisa lamanzi as you can Nanku see. eleqa inkukhu. Thema Mayezi. kasosaleli inkukhu sana lentoze andibhinqe sana ndisahlonipha nanku usitumo yo sandibalisela ngositumo ngenye imini tswi cut Yasmin nenkukhu. yo Yasmin nenkukhu sana naku ke naku Ayafika indegeni. Ngathi mfazi omdala. Udala waphi ke sana akala Mancanca kuloo ndawo. Guys imali wo ndisuke eBNB direct kwenye indawo namancane. besana usuke whole BNB etown Love is waya elalini ndayothenga irep. Hey hayo Yasmin yazi bangcolile come to think of it. ubunamanqinqa the whole day imagine Sima. Guys. Phela intsomi sala Highlight this was the nje ke le. highlight from the day before ke Babekulithi. sana bekulithi kumnandi. This was at the end of the day kwemnandi. Anyway masibuyeleni apha Qhekezeni. Sima ke ngoku waqhekeza ile nto One man ngamela. chisa wangakwazi ke sana because ithe lockjaw. Usimele usisingelockjaw sazi uyivephi. Niyayazi lockjaw guys, comment in the comment section niyayazi lockjaw. Usisters wenu akayazi lockjaw. So kuyakhumbula besithetha ibi lockjaw nyani guys but ke sabona uba asizukwazi not by jonga ezanzipho zayenze zizophuka zonke sana kule lockjaw. Qala noyibona ke na Jonga so i3 njani so i3 sizame kule. The reason in a lockjaw guys is that yaxhelwa yafakwa efridge deep freeze. Defrostile ngoku yes but ayiqhekeki ayisikeki because lo muntu ebegqwaqwa khangayithi split in half chisa akhuphe ubuchopho. abanye bethu besingayazi Uyenza kanjani eyonto kodwa ungumgqwaqi? Kufanele uyazi. I mean like nanku mayezi yobiza manpower. sathi sana one thing about us endoda must never by boys Ngeke to men bamastile shame. and bamastile shame yo basivulelela lentoza. Otherwise Ndayizama ke nam futhi bensenza napha ke Uyayigquma. bendigquma Imagine. because bekhona ile ntoza kaloku kuhamba imbovane qonda uthi yo makubephekwa amanqini wakwayive yonto. Amanqini amathathu.
Yo, hayi ke sana, these guys, one thing about them, azothatha ixesha labo ke sana. Siyancokola besincokola ntoni na? Agobhozing about the men's. Yo guys, sagobhoza nange-weekend because kaloku weekend be late. hectic. Comment, like. Comment, like, subscribe. This is us guys. So much fun. Yay!